Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbib sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang consumer at negosyo. Abangan! Maray na aga po sa satuya mga ka-consumer at mga kanegosyo aldaw po nin Biyernes. First Friday kang bulan kang Pebrero. So yaon po kita ngunyan sa programang Usapang Consumer at Negosyo hatod po sa tuya kang DTI Regional Office 5. Ayan. Okay, so ngunyan pong bulan, puon ngunyan na bulan hanggang sa Disyembre, mabalik po kita sa regular schedule kang sa tuyang programa na Usapang Consumer at Negosyo. Kada enot na Biyernes, buda ikatulong Biyernes po kang kada bulan. So yan po ang mag-iiribahan po kita sa oras na alas 11 hanggang alas 12 po nin odto. Ano po? So sa giraray, syempre inian sa indong kairiba si Bem Romano Berango, digdi po sa Usapang Consumer at Negosyo. Dahil po kamo magliwat nin istasyon ay gwa kitang mga maray importante as in interesting na mga paghururunan po ngunya na aga digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo. Syempre, nadadangog kita sa 729 kHz as in naka-live po kita sa DZGB News Online na samuya man po ining pig-share sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. As in, so yaon po sa YouTube, yaon man po kita sa YouTube channel kang DZGB. Ano po? So, dahil po gustuming maging interactive ining samuyang programa, welcome po ang sa indong mga comments, asin mga kahapotan, asin kung may gusto po kamong ihiras, libre man po ang paghiras, kaining mga eksperyensya nindo bilang sarong konsumidor, asin syempre, gusto mi kung igwa kamong mga kakaibang eksperyensya, manunungod po ngunyan sa satuyang topic, no? Ang satuyang topic ngunyan, iyo po ang sales promotion activities. So, siguro, kadahol po sa tuya ang naka-eksperyensya, kaining mga iba-ibang klaseng sales promotion activities na patupad kang mga establishments. Sinda po kaini ang naga-conduct, no? Kaining mga sales promotion activities. So, taod-taod po maaaraman ta kung ano-ano ining mga iba-ibang klase ki sales promotion activities. Ano po? Dakul po ining mga iba-ibang klase. Maaaraman ta iyan. Tapos, syempre, ano ba kaini ang ining mga sales promo na ini? Ano ang mga epekto kaini sa tuya? Buda syempre sa consumer, ano ang epekto kaini sa establishment owners, ano man ang epekto kaini sa inda, ano ang benepisyo kaini sa consumer, buda sa mga establishments owner. So bako sana po itong mga retail establishments, pati po itong mga service, no, itong nag-o-offer ki mga services, nagkakandak man po ini ki mga sales promotion activities. Ano po? At syempre, baka magngalas po kamo or maghapot kamo kung ano ba ang ito bagang mga seller online. Nagkakandak man baga ini ki mga sales promotion activities. So ano ang pagkakaiba kaining mga sales promotion activities na pigko-conduct ka itong mga online sellers at asin itong mga sellers na may physical stores. Adi po. So syempre, magtatao man kita ki mga tips, no, kung paano kita magiging mga responsible consumers, kung paano kita makakaiwas sa overspending dahil digdi sa mga raffle promotion activities na ini. As in, syempre, dapat po igwa kitang mga pigsusunod man na budget ta. Halimbawa, bago kita magdalagan duman sa sarong sale, o sa saro ngayang tindahan ta may 3-day sale ngaya, no? 3-day sale. O dapat hilingon taon na ang budget ta. Kay ito nga ni
gari nauso dati itong midnight sale. Ngunyan, gari dai na masyado. Narumduman ko kang gari medyo aki-aki pa ako, daraga pagaro ako ka ito. It's so pinakainot na midnight sale digdi sa Legazpi in particular. Talagang dinumog talaga ito ki mga consumers. So yan po mga iba-ibang klasing raffle promotion activities. So, para sa satuyang mga paraan tabay, lalong-lalo na sa satuyang mga ka-consumer, kung gusto po nindo maghiras kung ano itong mga na-experiensyahan nindong mga promo or raffle promotions or sales promotion activities na magayon para sa Indo, no? So, yan po ang mga kahapotan na iwawalet mi sa Indo. As in, kung may igwana ba kamong nabakal sa like sa sarong sales promotion activity na dahil man talaga nindo kaipuhan pero dahil sa sale binakal nindo. So yan po yan po ang mga iwawalat mi sa indong mga kahapotan na kung gusto nindo maghiras kang mga kasimbagan, welcome po kamo digdi sa satuyang programa sa usapang consumer at negosyo. Sa live feed, pwede kamo mag-comment no sa DZGB News Online. As in, pwede man kamo mag-text no. Ang samuya pong text line 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Okay, so day ko na po pagparapahaluyon, ipamidbid ta po ang satuyang makakaibang yan digdi sa programa para po pag-ulay-ulayan ta ining manunungod sa sales promotion activities. Yaon po kaiba tangon yan live sa studio si Miss Rona Panganiban, ang samuya pong Senior Trade Industry Development Specialist na ang sa iya pong specialization iyo po ining sales promotion activities. Maray na aga Ron, maray na aga bation taan sa tuyang mga paraan tabay. Maray na agaman po, Miss Mem, and maray na agaman po sa gabos na nagdadangungon yan sa samuyang episode po na usapang consumer at negosyo. Tutok lang po kita sa laog nin sarong oras po. Okay, so kasuba guro nabanggit ko na ining sales promotion activities nakulon ining klase. Iyo po. Nakulon na klase ki sales promotion activities. So yaon dyan so sale, ngayon 50% Discount. off, discounts, raffle, itong Opo, may bubuno, may raffle entries, may coupons. Tapos, itong mga buy one, take one. Premium yan, Miss Mem. Premium Opo. ang apod. Iba-ibang klase Okay, po so, kasi. iba-ibang klase pong sales promotion activities. Bilang consumer, dapat po maaraman ta ini Opo. na mga iba-ibang klaseng sales promotion activity. Tapos, dapat maski mga sale iyan, kaipuhan tamang giraray maging mga mapanuri Yes. ng mga consumers. Ade, Opo, tama po, Miss po, Ron. Miss, Oo. ay, Miss Beth. Oo, kasi kung daita man talaga kaipuhan, mabakal kita na pwede taman magamit sa tuyang kwarta duman sa kaipuhan talaga. Ano po? Opo. Okay. Miss Ron, sa nabanggit tang mga uri or iba-ibang klase, itong mga klase, ano ba ang pirming mga pigko-conduct kang mga sales kang mga establishment Opo, owners, mga no, tindahan. mga stores, mga tindahan, duman sa mga klaseng ito, ano ang kadalasan na Iyo po, Miss Beb. Kadaklan po, Miss Beb, as observe po, sa regional office po, baga ako ang sales promo Opo. officer. So mga establishments po na region-wide in scope, sa tuya po nag-a-apply kay sales promo permit. Opo. So as observe po, Miss Beb, ang kadalasan po, majority kang piga-apply ng mga sales promo permit is so discount po discount or may reduction in price Okay. duman sa original price kang sarong kang sarong item po. Tapos bako lang siya, Miss Bem, mga tindahan po pati sa mga nag-cater po kay service like sa mga salon and spa, nag-a-apply din po yan kay sales promo permit. So as observed po, so discount po talaga ang ang medyo majority na Okay, tiga-apply so nila. Iwaman po discount. nagka-copy ang mga raffle,
mga raffle, kasi ang raffle baga po may involved yan na raffle prizes. So pag talagang amo yan indadakol talaga po ang mag-intra, tapos yung iba po may mga sponsoring brands, may muya sindang i-promote na brand, ngaya po ito po nagkakandak po sinda key raffle with Raffle. corresponding prize po. Opo. Tapos iyan Ron Tabi, so like mabakal ka sa sarong mall na pag nakabakal ka ngaya worth 500 May pesos. minimum purchase requirement po Oo, yan. tatawang ka kisarong raffle ticket. Opo, So, tas dyan ba ihuhulog- yan maklasify? Sa raffle po siya, Miss Okay. Bem. Tapos, ang raffle po, igwa naman siya ngunya, nag-evolve naman siya. May traditional raffle or itong may itatawag mong raffle stop. Igwa naman po na electronic raffle. So, iba pong pero ang electronic raffle, Miss Bem, usually, as per experience, di po kita kayan masyado po ang mga usually po, Fair Trade Enforcement Bureau po kaya nang Sa Manila, Opo, sa head Manila. office. Ang iba po kaya na-meet mo sa minimum purchase requirement, duman ka sa app ngaya ma-sign up, tapos mapadala sa imong email or notification through text, igwa ka na pong raffle entry. Tapos ikakandak draw is electronic din po siya. Digdi po ang na-encounter tang mga raffle. So nagagamit baga Miss Bem ki mga i-roleta. Mga Okay. araw kayan. So, Opo. ihuhulog mo siya sa mga drop boxes. Ito and po, then, traditional po traditional ito. Pero ito. sa iba po, may iroleta, electronic na din po yun. Bago ta pigi-issuehan ng permit, pigi-iling tamo na po. Anong e-roulette? So, pigadro yan Electronic siya, sa ma'am. Electronic. computer? Opo, May opo. parang, okay. Opo. Akala ko so ruletang so physical na ruleta Opo. na piga na Ako po siya, e-roulette pala. electronic roulette. Okay. Diyan po, sa app po, kaya sa online, dahol na po kaya yan ganyan. So, may mga na-encounter naman po kitang mga araw-kan. Bukod duman sa traditional raffle na mabunot talaga key winner duman sa Tambiolo. Okay. So ito raffle promotion and discount. discounts. Opo. Okay. Which reminds me kang kasuorin ito, kasuod maabaya ito igwang sarong restaurant o hotel digdi sa Legazpi na nagsi-celebrate kang sa indang anniversary, gali Opo. 7th Seventh anniversary. Ano ba ito? Covered ba sinda na mag-apply sa tuya? Restaurant po siya. Hotel and may restaurant buda dakulon siya mga parang food chain or Aha. food stall Opo. sa laog. Opo. Oo. Kung ipopromote ninda Miss Bem itong activity, so anniversary ninda na 7th Dahil ko lang anniversary masyado ninda, na pala. ipuhan po ninda mag-secure na permit. Tapos, kung digdi lang po nga sinda located sa Legazpi. So sa Albay Sa yun? Albay Provincial Office po Baka sinda sa Albay secure sinda na permit. nag-apply. Ayo po. Oo, i-check ta daw taod-taod. Tapos Miss Bem, 30 days bago magpuon, so sales promo activity, dapat mag-submit na po sa tong application. Hindi po siya pwedeng ura-urada. Ura-urada. Kasi kung di ako nasasala, gari it's their 7th year anniversary kan sarong aldaw o kasuod ma. Opo. Tapos igwasindang dakulo ng mga series of Events or activities. raffle promotion activities. Okay po. Like ngaya dumaniya sa sarong restaurant, so sarong menu, pwede mo nang mabakal na 77 pesos na lang. May reduction po siya. Parang may reduced ganon. price. So, 77 because of the 7th. Opo. Pero, igwasinda ron na parang siya. So, ito bagang dapat, so first 77 sa ng customers. Ano ang apod ka iyan? Iyan, ma'am. Actually, iyan na first 77. Actually, di po siya dapat, di siya allowed. Kasi, ma'am, first, alimbawa, araw kay anniversary, tapos so 7 ang focus ngayon nila. First Opo. 77 customers lang ang Iyo pwede lang, oo. maka-join. Kasi ma'am, sa sales promo, duman sa provisions po, kang IRR, kang Consumer Act of the Philippines, Oo. under the sales promo provision, igwa po kitang pigaapod na phrase na while supply lasts. Oo nga. Hindi po kasi siya allowed itong phrase na ito or any other of similar import to Oo. that phrase. So, pag sindang first 77 lang, di It's gari- as if, Opo, duman lang sila. What if na-meet man ko so na-meet man kang nagsobra na siya, pang 78 na siya, pero na-meet niya man so purchase requirement ngayon or hindi na pala siya maka-join. siguro sa middle of the day, nag-post sinda Na? dear valued Tapos clients. na po? Tapos na. So, ganun yun. So, Di po siya okay, dapat. i-check ta. Oo. So, naano ko lang, kasi sabi ko nga pwede ba ini na ganito? Oo nga po. Ano daw kung may permit Dapat ito? siguro, Iba- yun. Anyway.
So, Anyway natanong ko lang kasi Opo. may mga ganyang promo. So, Opo, ma'am. Pag mga araw kayo, usually po, pag nagsasubmit sa tong application na first 15, ba o ngaya, mabukas pa lang sa tindahan. Oo. For the first 100 customers ngaya, dito po yan, ma'am, piga-allow. Instead, Okay. maglagsindang oras lang ngaya. For this hour, ngaya from 6 a.m. to 7 a.m., duman Pwede. lang sila. Pwede. Pero pag Okay, malagsindang- pwede yun. Kasi hanggang noorin iyan na first 100. Halimbawa, di man ngayon na meet, first 90 lang ngaya, o di... Oh, gari man ang bako siya. Duman siya of similar import po siya duman sa while supply lasts na phrase which is not allowed under the Consumer Act of the Philippines. Okay. So yan, saro yan sa mga parang na palaisipan, no? Kasi na ano ko lang, tapos na pala. Kasi gusto ko man ko mag-avail, pero Nailing mo lang, ma'am, sa ano? Ano na siya, nag-post na tapos na, or na. Oh, yan po. Kasi may yan. period, saro sa mga elements, ma'am, kang sales promo, may duration siya. Ah, So kung ano sa duration okay. na dineclare ning na duman sa mechanics as approved, masunod dapat siya. So hanggang valid pa sa promo. What if, Ron, nakalagay sa mechanics yan, bawal yan? Halimbawa, nakalagay na ano, ma'am? na explicitly, nila, na nakalagay sa mechanics na ang mananalo lang yung first 77 customers. Opo, hindi natin siya papayagan. Ah, As we review okay. the mechanics, sasabihan natin si sponsor na hindi ito allowed. oo, so alisin Kailangan dapat nilang nila tanggalin. yun. Ah, Maglagay okay. sila instead ng specific time or Okay. duration. Oh, okay. So para sa mga paraan tabay ta po, importante po ining maaraman ta. Kasi dapat day po kita na lalansi or day kita na Ako mismo may personal experience Oo ako nga, dyan, sabi diba? mo, So, picture ko last time so, na sa sarong store ma-avail man. akong kasi aram ko, sales promo officer ba ako, aram ko na ongoing pa yung sales promo activity. So, mahagad akong raffle ticket. Aram kong entitled ako sa Oo. raffle ticket. Na-meet ko yung purchase requirement. Tapos sabi kang store, ay wala na po ngayon. Ubus na po ngayon sa raffle ticket. Bawal. Sabi, bawal po yan. Basta ongoing pa ang sales promotion, Opo. dapat Magtaosinda kang raffle ticket. What is due to the customer po. Basta entitled sila to join. okay. So ano ito, Miss Ron, na ano ta ba ito? Na call ta so Kinol ko attention? sa attention po. Sabi, di sabi man sa ko, kang inapudan ko. Pinauan ka pa ba? Basta natago mo nga, ma'am, so resibo, pwede kang magbalik duman sa store. Today pa man natatak. Sabi daina, Today man po, dahil lang na print, so orang available na raffle ticket, since ongoing pa, pwede pa magbalik duman hanggat yaon pa sa resibo para matauan na raffle ticket. so mapaprint uli sila. Ayo po, nagpa-print ulit sila, dapat siya ako sa gabus na branches nindo, igwa talaga kayo hanggang sa February 1. Nalawos ba sudro? Pighanap Sabi mo ka nga. na, ma'am, na date. Ay, Alam mo, diba? Dakon man baga po kitang mga Okay. mga So, sponsor. pero natuloy ba sudro? Gari day pa man, ma'am, Sudro, kasi within 2 weeks. Within 2 weeks from the promo. Gari, kunyan itong second week. ma'am. Okay. Anyway, so yan po dahil po kamo kayo magpayag like naka ongoing pa so sa Yes, promotion, tapos bigla kang sasabihan Ubus na daang. ubos na so raffle ticket. Or maski siya, ma'am, premium, mga freebies. Oo, Sabihan ubos ka mo na. na, ubos na, bawal Oo, po yan. bawal, Dapat okay. iwasindang o equivalent na price kay itong dineclare nila sa mechanics. Dapat not of lower value doon sa Okay. freebie na dapat na itaon. So yan ang isaro pa sa mga klase ki raffle Yes, promotion ma'am. activity, Premium. itong pagtao, itong nagtatao ki mga Instant price, oo. instant freebie. Okay, Parang nagtatao premium ki po siya. mga freebie, as in mga giveaways. Yes, Oo, opo. mga samples, halimbawa, kaya payong. Oo. Pero, nag-apply man iyan giraray sa tuya. Yes, ma'am. Oo. Opo. Basta, yun nga po, pasok siya sa definition ng sales promo. Pero, may mga exceptions kasi, ma'am. Halimbawa, ngaya, giveaway ngayon siya sa, ngaya, may Pero- concert ngaya, o Oo. may event, may Oo. activity, Oo. concert lang, tas nagpapanao lang sinda, ito po, ito kaipuhan na Oo. permit. Kasi dahil man sinda nag-promote ka Yes. itong Apo, bako siya sales promo activity. Kasi siguro para maaraman din ron kang sa tuyang mga paradangog, ang sales promotion activity saro iyan na garibaga pakulo, no? Pakulo or alok kang sarong negosyante para ang objective niya is to Ma-promote and opo, ang oo, kanyang serbisyo at produkto po. at saka syempre Madagdagan sa sales. sales. Oo. So iyan po ang objective kang sales promotion activities or raffle promotion activity.
may mga naghahapot sa tuya sa opisina, no? Ito bagang mga like may event ngaya or may sarong selebrasyon. Opo. Ngaya reunion or kung anong event o outside the mga stores. Yes. Oo. Naghahapot sinda kung ma-apply sindang permit sa DTI. Iyo po. Oo. Kadaklan kayan, Miss Bem, na nagdidiren sa office. Makanda kaya kaming raffle, Oo, may oo. fundraising Opo, activity yeah, ngaya kami. fundraising, Ngayon, so, opo. grupo mi ngaya, Oh, yeah. mga toda-toda, grupo siya, private organization, or any organization. Among their members lang, nagpapabakal baga po silang raffle ticket. Madiyan yan sa office, ma-apply da ang permit, tas mapa-supervise Opo. da po ang raffle. Layman po iyan covered. Kang, bako siya sales promo activity po kasi. Okay. Oo. So, daisinda kaipuhan mag-apply ki sales promo permit. Pero Miss Bem, maski wala sin ng sales promo permit, kung ano so dineclare ninda duman na pa-premyo, dapat compliant pa din sa Consumer Act na itaon ninda kung ano so naka-declare duman na premyo, raffle price. Oh, okay. So what if halimbawa pwede ba magreklamo Pwede po, si mga consumer nagbakal? complaint. Opo, Ah, consumer okay. complaint po Consumer siya. maski daing permit, Permit. hali Opo, sa tuya. opo. Okay. So yan po igwang mga kadakol na mga grupo, asosasyon, minsan ngaya sa mga religious groups Yes. or sa mga asosasyon Ayun po. sa mga mga reunion batch ngaya araw Opo, kaini opo, o opo. may paraffle sini Fundraising. fundraising. For a Or- cause nga siya. Opo, for a cause. So, maski po daisin na nag-apply ki sales promotion permit sa DTI, kung nag-violate po sinda duman sa like, dapat ang premyo ninda is Arog cake. grand Oo. prize ngaya, sarong kotse. Tapos ngaya pag abot kang bako man kotse so premium. Yes. Oh, so Opo. violation. Violation pa din sa Consumer Act. So may right manggiraray si consumer Opo. na mag-complain sa Opo. DTI. Yes, ma'am. Okay. So, ayan po, malinaw. Kaya sa mga nagaantabay po sa tuya ngunyan, dapat po malinaw po ang pagkasabot kaining mga sales promotion activities. Dai po kita magpalansi sa ibang mga store owners na minsan po dai taman piga piga gabos. Igwa dyan dapat isipon ta kung talaga bang naka-discount ako digdi. O dapat hanapon halimbawa mga discounts. Iyo po, Miss Oo, Bem. ngaya ngunyan ngaya 'di ba minsan ngaya arog na kaini ang presyo. Paano ta Discounted. maaraman kung discounted talaga? Miss Oo. Bem, kasi sa discount nga limbawa, Opo. nagsasubmit po sinda sa tong mechanics baga po. Nakalaag duman, magkano yung regular price, original price, magkano yung discount rate, magkano yung discounted price. So, actually, pwede po, duman po sa price tag itself. Ang iba po, so superimposed baga Miss Bem. Minsan may duwang price tags iyan. So Minsan- saro nga yellow tag, so saro orange tag, Orange. so saro white tag, yun yung regular price. So dapat ma-compare ta po ito. Yung ibang kulay is either orange tag or yellow tag, dapat yun yung lower price. Ang iba pigtatakluban po. Ayun nga ni, kaya gari Pag kinit-kit mo siya, dapat ma-wonder ka, dapat mas Oo, kaya mura. minsan gari day ka na baga matubod. Ano talaga ba ini? Naka-discount ba talaga ako Pero kung digdi talagang o mo yan po nindong maaraman, pwede man kayod po kamo mag-request kang copy kang mechanics. Kasi baga po yan. Bako okay. man confidential in Miss Bem, dapat for Okay. publics, yan. Oo. So, yan po dapat kita bilang mga consumer, dapat mga mga mapanuri. Dapat Tapos may, po mga opo, wais. may dagdag Yes. lang ako, Miss Ben, dapat naka-discount siya, ang sarong produkto, naka-sale siya. Wala siyang damage. Dapat of good quality pa din siya. Okay, ayan. Bako siya shoddy, bako siya, wala siyang damage na. Oo. Ang iba baga, isa-sale ngayon din Dahil, tamili. oo, may damage. Okay. Dapat dai po. Dapat of good quality pa din siya. Okay. So, yan po mga importanteng dapat maaraman ta bilang mga consumer na mahilig po kita mag-shopping, as in mahilig kita duman sa mga sale, sa mga buy one take one. Igwa pa akong sarong pingangalasan dyan ron sa sarong mall. Digdi sa Opo, Legazpi opo. lalo na. Ito mga luggages. Pirmi baga siya naka-sale. Luggages. Diyan baga sa mga sarong mall sa Legazpi. Pirmi Di siya. kaya ako, ma'am, nagpapara- Siya, year-round ang sale. Naka-sale? Oo, pirmi. Dakulot, as in, gabos siya. Ang kasi Miss Bem, saro pa kung this reduction in price siya Miss Bem, Oo, discount. 50% off, Opo, 30% off. As per the Consumer Act of the Philippines, 3 months lang po siya dapat Oo. within a year.
hala nga naman kada 3 months nagre-renew or paano Hindi ba po, yan? within a year, 3 months lang talaga. So Dapat. paano ba yun? Baka, yun, isa pa yun sa... So, ibang schemes, Miss Bem, like raffle, premium, redemption, a competition, pwede ito maximum of 1 year. Pero ang discount, strictly, nakalaag po siya 3 months lang. Ang promo duration niya. Okay, so yun po, sa mga, i-report ko sa DTI Albay. Kung digdi siya, ma'am, sa Legazpi Or located. baka siya, national ang scope. Or Still, ma'am, pareho man lang po ang pigil. pareho lang. Okay, so ayun, iyo pa yan. Ano po? Okay, so yan po, baka maghapot man sa tuya mga konsumidor kung gura ba ini nakakatabang sa mga consumers, ini mga tama ba? Ining mga discounts at mga price off, mga buy one take one, mga giveaways. Igwa man ining syempreng benepisyo sa mga consumer. Kaya lang syempre kaipuhan pa din na pag-adalan ta kung talagang ang mga ining items na ini na in-offer for sale ay kaipuhan ta. Oo. Para di kita po apod kayo impulse. Oo, Impulse para buying. maiwasan itong impulse buying, no? Lalo na pag Miss Be, mga sabi mo kanina midnight sale. Usually ngaya pag masara na ang mall midnight sale, liluwas ngaya pag liluwas yung mga nakasale talaga pag towards end of the madali na mag-closing hour. Pero ito talaga, parang sugari baga ito primerong pagkandak ki midnight sale digdi sa Legazpi na hanggang Minumog talaga siya. 12 midnight. Siguro talagang sale ito. Ngunyan, ma'am, igwa pa man ang mga midnight sale, pero garidain na siya masyado. Piga. Igwa dyan na sa digdi sa Legazpi, maski sa tabako po. So, igwa baga na grocery hakot. Yan, saro pa Raffle yan. muna. Pero bako yan midnight. Minsan, ma'am, May oras-oras. Minsan pero oras-oras. ang last nila, 11 p.m. Okay. So ano ka ito man? Nag-a-apply man iyan sa Yes, tuya? ma'am. Opo. Ano ang apod ka itong promo na Siya, ito? Miss Bem, malaog pa din siya sa raffle. Kasi Oo. sa raffle, so winner duman na mahakot, idodraw through a raffle. Pag na-meet ninda sa minimum purchase requirement, ihuhulog ninda sa drop box, maabang sinda during the raffle draw time of the raffle draw. Dapat present si winner para maghakot siya. Ito, required to presence po kasi dapat siya mismo ang maghakot. Tapos 'di ba may oras lang kang paghakot? May oras, pero 1 minute 60 or seconds lang yata 1 yun, minute or minsan 30 seconds. Tapos pag suminubra ngayon duman sa, halimbawa, dapat ang mahakot mo, ang premyo is worth 5,000. Pag suminubra ka sa 5,000, sa iba kung bayadan mo so excess or ibabalik mo. Akala ko kung pira ang nahakot mo, iyo man ito. Kung ano lang po, Miss Bem, ang nasa mechanics, kaya rakman ka ng sponsor. Kung pira lang, so kaya niyang itaong pa-premyo. Kasi nakalag po yan sa mechanics. Kung pira lang ang premyo. Tapos kung tigigibo ta din po yan na basis kang permit fee. Yan na amount na kang raffle prices pong pigde-declare ninda, Miss Bem. Okay. So, ang may bayad pala na may bayad po ang establishment na nag-a-apply ki sales promo sa DTI. Kaya ang basis kang singil kang bayad depende sa ipapapremyo. Tama Pag ba? raffle po, ang may mga prizes po baga raffle, premium, and redemption. So, dapat nakadeclare sa mechanics nila magkano yung total amount na ipapamigay nilang premium. Pigihiling kita, Miss Bem, na bracket. Kung sa inyong bracket duman maglaog, whichever is higher. Kasi pag region-wide in scope, ang bayad ninda kaan 530. Pero kung kotse nga yung ipapapremyo ninda, tapos above 1 million na, di 5,000 ang babayadan ninda. Ayun na ang pinakamahal? Ay, hindi po. May mas mahal pa. Depende sa variable. Okay. Medyo- Kung halimbawa 1 million, 5,000. Opo, kung supremyo po. Oo. Pero Miss Bem, halimbawa ngayon may blanket approval sinda, mabilang ta sa variable, kaiba ngayon ang Quezon province na branch, mabilang ta sa variable. Pag nagsobrang 5,000 ito, whichever, so higher pa din amount. Okay, yun. Oo. So yan po kaya samuya man pong pigahagad sa tuyang mga ka-consumer na kung may nahiling ka mong mga sales, promotion, activities, kung maski anong klase, aramon mo na po nindo kung legit
O, paano ta maaraman kung legit? Dapat igwaya na ano Igwa po siya, Miss Bem, na phrase na Na. nakalaag sa promo collaterals baga po poster, maski po iyan sa social media cards, so sa mga social media postings per DTI Fair Trade Permit number blank series of 2025 ngayon or 2026. So regardless kung sisay na opisina ang nag-issue kang permit, ang nakalaag dyan na phrase is per DTI FTEB. Opo, Fair Trade Permit number. Oo. So office ngayon R5 tapos or Fair DT Trade Permit Number. Opo. Yan ang word. Yes, ma'am. Dati kaya baga ma'am per Kung- DTI FTEB ngunyan dahil Fair Trade. Bigbihin, ano At na saka lang. dati, kung sisay ang nag-issue, siya yon per Nakalag pa DTI. din po siya, ma'am. Fair Trade Permit Number R5 ngaya. Ngaya pag albay naman nga per DTI Fair Trade Permit Number Okay. R5 ALB. So code kang albay. province. Opo. Okay. So yan po, hanapunta po iyan sa mga sales promotion activities ka mga tindahan, ka mga service establishments, arog ka mga salon, mga hotels, restaurants. Ta dapat po, pag nag-offer sinda ki sales promotion activity, Apo. no, na especially naka-publish, Yes. no, pig-advertise ninda. Through any form of mass media. Yes, oo. Dapat mag-seek sindang permit sa DTI. Kung dai po sindang permit sa DTI, pwede po tabangan nyo kami na i-report nindo sa MUYA para po matawan takhi magkakanigong aksyon iyan pong establishment owner na iyan. Kasi baka dai niya aram na kaipuhan niyang mag-seek permit or approval, no? So, magtarabangan po kita para po ma-raisa na ang satuyang mga pagnenegosyo. As in, syempre, kita man mga consumers, protected kita. Opo. Okay. Iyo mismo, idagdag ko lang po, bako lang po DTI ang nag-i-issue kay sales promo permit po, Yeah, depende Pag sa... mga opo. bulong po, and mga bulong Tama. medicines, as manufacturer po, kipagkaon, inumon, DOH, FDA, CRR po ang nag-i-issue kay permit. Kaso Miss Bem, ang DOH, ang centralized sa head office, ang pag-issue nila kay sales promo permit. So, ang iba kayan, pigbababa na dyan sa mall, so mga pagkaon baga mismo, Miss Bem, na Opo. nakabundle na, pag manufacturer mismo po ang nag-initiate ng sales promo activity, si DOH po ang nag-i-issue key permit. Okay. Pati po sa mga bulong na naka 10+1 baga ngaya, arugaan sa pagmabakal baga ngaya kita mga bulong sa Opo. mga over-the-counter medicines, DOH po kaya nang nag-i-issue key sales promo permit. So, depende din sa establishment na kung ano ang pig-offer nindang product or services, Opo. no? Okay. So, yan po ang mga dapat ang tandaan bilang mga consumer. Na dapat pirmi kita maging mga mapanuri. Igwadigding may nag-text digdis. Ay, may nag-comment sa live feed. May orientation po ba ulit ang DTI para sa food labeling this year? Okay. Sir, pwede po kamo makipag-coordinate sa samuyang mga provincial offices or kung mga negosyo centers po na nasa munisipyo. May mga nakaschedule po sindang mga trainings kada bulan. So, pwedeng ini pong something about food labeling, saro ini sa mga topics ninda sa mga masunod na bulan po. So, kung tagadigdi ka po sa Ligaspi lang, yaon po kami naka-base sa DTI Albay, yaon po sinda sa second floor kang DBP building. As in, kung nasa munisipyo ka po, kung anong munisipyo, Daraga, Kamalig, igo po kami dyan ng mga negosyo center sa bawat munisipyo. Pwede ka po mag-inquire. Kasi minsan dyan po sa negosyo center mismo, dyan po sinda nagkakandak kaining mga arog kaining klaseng seminars or trainings. Okay, so, ayan, inakita Miss Ron. Siguro, Ron, sa tuya tanang tawan ki mga tips ang sa tuyang mga ka-consumer na nagdadangog sa tuya ngunyan. Kung ano ba ang mga dapat nindang rumdumon
Lalong-lalo na pag sumasabak, pag nag-iintrasinda sa mga promotional activities, ano ba ang mga dapat nindang tandaan? Enot? Opo. Enot po, hilingon ta po itong nabanggit na kanina, dapat Opo. igwa pong phrase pirme na per DTA Fair Trade Permit Number blank kung sisi sa office na nag-issue any years. Dapat po igwa pong pirme ka ito. Tapos, bago po tabakalon, so itong produkto, i-make sure ta talaga po na totoo, so pigsasabi kang business establishment na may natipid po talaga kita. Ano po? Pag ma-intra naman po kita sa raffle, make sure po mag-ma-fill out baga mismo kang raffle entries, name, complete address, signature, Yan and lang. contact number. Yan lang pong apat na iyan. Ang importanteng kaipuhan laagan kasi may ibang sponsors na igwa mismo email Birthday. address. May email address, Oo. may date of birth. May email address, Opo, may birthday. So, okay lang po na maski, kung naghidali na po baga ka mo, maski wala na ito. Kasi ito lang na apat. Okay. Ang kaipuhan. Name, Complete address, contact number, and signature. Okay. Pag naglag po ka mo kang sa indong residence address, make sure po na kompleto. Bako po nga Tabaco City, Albay lang. Okay. Kasi invalid po yan. Invalid na entry po yan, Miss Bem. Once na nag-conduct po kita, nag-supervise kita, pag hiniling iyan kang DTA representative, they po iyan considered na valid entry. Sayang man. Okay. So, yan po ang mga dapat ang tandaan. Name, complete address, contact number and signature. And then, 'di ba, Ron, dapat kung nanggana ka sa sarong raffle promotion activity, paano ka i-inform Opo, kang establishment? Sarap yes. Po sa tapinaromdom po. Dapat po, ang ibabaga po, aapudan kita, i-email. As per the Consumer Act of the Philippines po, pag ang ginanahan po nindong premyo is above 500 pesos, kaipuhan pong suratan ka mo via registered mail or any, via courier, dapat in writing po. Maski inapudan ka na, in-email ka na, kaipuhan pa din, makareceive ka po, surat. That's why, very important. So, residence address na complete. Kasi Yan. halimbawa naman po na ifo-forfeit Miss Bem ang premyo. May 60 days po kitang piga po, dapat within 60 days from the receipt of notification of winning, saka pwedeng ma-forfeit sa premyo. Halimbawa, kasi ano yung basis ta kang forfeiture? So 60 days. So dapat talaga may black and white. Okay. So yan ang mga dapat ang tandaan, no? Pag nagbali kita, pag nag-intra kita sa sarong raffle promotions activity. Saro pa, igwa baga dyan, Ron, halimbawa nasabi mo, apat lang. So, pinaka-importanting entry or duman sa raffle stub. So, pangalan mo, complete address, contact number, and signature. Halimbawa, may laag baga sa raffle stub na birthday. Day mo finil out. Okay lang po yun. Halimbawa, pig-disqualify ka. Ay, day po, sala, so detail. Sala, so ano. Kaya ang importante na yaon igwang DTI representative na nagsusupervise. Kasi once na binunot yan, Miss Bem, duman sa Tambiolo, ang inot kaan dapat makahiling. So DTI rep. Siya ang ma-declare kaan whether valid or not. Bako si sponsor. Tandaan nyo iyan ha. Kasi, di ba, pag yaon ka mo dyan sa sarong store or any establishment na nag-conduct raffle promotion activity. Tapos, di ba minsan yaong kita sa draw? So, naghihiling kita kang draw. Audience kita. So, yan po ang mga dapat ang tandaan na ang inot na validate kung ang sa imong entry ay valid, so DTI representative. Kaya nga ang nag-a-approve ka iyan, kang mechanics, si DTI. Kasi siya man ma-check kung nasunod sa mechanics. Diba? Tama ako? Tama po. Oo. So, yan po kasi, bako sa na yan, mga basta-basta raffle promotion activity, pinag-evaluate man po iyan ni DTI. Basis po. Igwa kitang batas na basihan kung nata ang sarong establishment na nag-offer ki sarong sales promo activity, mag-apply ki permit sa DTI. Because of the sales promo, ano ito Ron? Alin po? So, batas? Ano po siya? Yaon siya kasi Miss Bem sa Article 116 kang Consumer Act of the Philippines. And yaon din po siya sa IRR kang Consumer Act of the Philippines. So, nakastipulate po yan sa Consumer Act of the Philippines na dapat ang sarong establishment na nag-o-offer ki sales promotion activity mag-seek permit or approval sa DTI. Kasi paano man maaraman kung talagang
sarong promotion ito or talagang makaka-discount Yes. sa consumer. Talagang legit siya. Oo. So, pigi-evaluate po iyan. Igwa kami dyan na mga Rules. nag-evaluate, no? Sa Muya, sa regional office, si Miss Ron nga ni, sa bawat provincial office, igwa pong nag-evaluate ka iyan ng mga sales promo activities. Ano po? Saka baratuhon man lang siya, Miss Bem. Oo. Dahil Oo. matakot sa mga store Oo, owners. Ang fees, ang Oo. pag provincial in scope siya, Miss Bem, 250 plus 30 na doc stamp, so 280. Yun ang bayad. Yun man lang po. pag-apply. O, kung Okay. 1 year ka ngayon mapapromo, o di yun lang ang Oh, bayad mo. okay. Pero kung may babaguhin ka ngayon, Miss Bem, duman, subject man siya sa minor, amendment fee na 100 or major na 300. Mura So pa din ganun lang pala. So bako man pala ang DPC, ay bako man bako man magastos. So considering so ibabalik sa Indo na sales. Yes. Oo, na Opo. increase in sales. And observe lang po ninda, so 30 days na rule. Opo, 30 very- days bago magpoon, dapat makasubmit na po sina Ayun po. application sa DTI. As Opo. per rules din po doon sa Consumer Act. So bako po yan ibig sabihin na si DTI haluyon maghiro. Yes. Kasi natakaya kay Ang turnaround 230 time days. kaan, Miss Mem, 3 working days man Yes, lang. oo. Bago na ma-release yung permit. Kasi, ang ibig sabihin ka iyan, bago ka mo nag-apply kay promo or bago ka mo syempre pinag-isipan. Yes. So, dapat, Pinagplanuhan. pinagplanuhan. So, dahil pwedeng sa aga na sa promo, ngunyan Opo. pa sana ka mo ma-apply. Dahil po pwede. Opo. So, igwa po kitang pigsusunod na 30-day 30 days na notice o parang 30 days rule na 30 dapat day 30 rule, days bago magpoon dapat makasubmit makasubmit na. So, sa dapat kung ang promo mo ma-commence ngaya sa February 14, dapat January 14, nag-apply ka na. Yes. So, mga establishments ganyan na nagbabalak mag-conduct sales promo sa February 14, dahil na Dapat- po ka mo. Pwede, di Mag-ano na lang ba? sinda, Miss Bem. On the- In-store. on-store. In-store, on the spot. Pag Oo. in-store galing Miss Bem, Dahil in-store. naaraman. Dahil dapat siya Oo. i-broadcast sa social media or Oo. any other form of media. Okay. Mass media. So, mas maraming manggiraray so nag-a-apply, pwede ka mo mag-promote na, uy, sa February 14, Yes. 50% discount digdi sa hotel. Or restaurant. O sa restaurant. Oo. Kaya, tandaan ta po para sa satong mga kanegosyo, sa mga store owners, service establishments, ang dapat po 30-day 30 rule, days. no? Igwa kitang pigo-observe na 30-day rule sa pag-apply kang sa Sales tuyang promo mga permit. raffle Sales promo promotion permits or po. sales promo permits. Yes. Oo, yan. Okay. So, tama po, bako po yan sa paghiro or sa pag-action kang DTI. Kasi po, pag na-receive na ni DTI, so, application mo, within 3 Immediately. days. Oo. Or, Yes. ano ang apod ka, Ron? Turnaround time. Turnaround time, 3 days, dapat ma-release na super permit. Okay. Bako man po within 30 days. So, ito lang na So, pagpuon pag-apply nyo, pag-submit kang Application. application. So, yan, magayunon ang satuyang iristoryahan. Lalo na ngunya na Valentine's Day. Yes. And ma-Chinese New Year pa. Chinese New Year pa. May mga nagkapira na po Oo. kita, Miss Bem, na na-receive sa office na process po ng mga Chinese sales New promo Year permit is applications. February 17. 17. Opo. Igwa pang isi-celebrate kita sa March, sa Women's Day. Yes, Women's Month. Women's Month. So, kadaklan man ng mga store owners Regarding sa women. Yes. So, mga babae na nagpapasiring sa indang mga tindahan, igwa yan ng mga special discounts Apo, or apo. special offerings para sa mga women sa March, March. no? Month-long celebration. Women's Month baga po ang March. So, yan po ang mga abangan ta kasi igwa yan ng mga sales. Pero, mga raffle or sales discounts. Pero, Ron, halimbawa, igwa sindang na-encounter, nag-offer ki sale, tapos naaraman ninda daing permit. Pwede ba sinda mag-upload sa DTI para Pwede po. Opo. I-report po din na Opo. nagkakandak ngayang sales promo activity warang permit. Pwede po para ma-validate po ang satuyang provincial office. Kung okay. nata sinda nagkakandak na sales promo without permit. Okay. Maski po may nahiling ka mo online, yung online ngayon Opo. po, di ba po? Oo. Na warang sales promo permit, pwede man po. Kasi maski po ang provincial office pag may nahiling din po online na may sales promo activity without permit,
may message na rin po yun. Para pigko ko lang attention. Okay, oo. So yan po, tandaan ta po ang sa tuyang mga pinag-iristoryahan ngunya na aga, importante po ining maaraman taga boss bilang mga consumer nganing dai kita mabentahihan kang sa tuyang mga establishments owners na syempre dai taman magapigo-ubos ang iba diyan talagang pigtutuyong ng bibentahe. So kung kita mga wais, kung kita mga mapanuri, dai po kita basta-basta mabentahihan. Igudi sabi Ron, ang premium or freebies dapat available siya during the whole duration of the tama promo. po, Opo, tama po. opo. Hindi siya pwedeng ma-deplete Opo. all habang ongoing po. Yes, okay. So if ever may naaramang kamong promotion activity na ongoing pa, tapos may post baga dyan kung ano nga ang giveaway ninda, Yes. pagdaina, pwede sindang ireklamo din. Opo, sa DTI. Oo. Iguding violation, may ano ba yan? In violation of the Consumer sales Act pa din Consumer po. Act pa Provincial din. po. Okay. Consumer Act. So, yan po ang mga dapat tang tandaan bilang mga consumer, lalong-lalo na po ngunyan, na dakulong kita mga celebration. February 14, ano pa Feb ito? 17, Chinese New Year, Year. surunudan, sa March, yaon po, Tapos madali na naman, March, ma'am, garaduara na naman yeah, yan. graduation. Dakulo naman dyan ang mga promo Ayun sa mga po. graduates. Nag-apply ba yan, Ron, ki-promo? Yes, ma'am, usually. So, mga hotels or restaurants na like nag-o-offer ki discount or free ngaya so sarong sa alimbawa may graduate sa sarong Apo. family. Ang kaya, ma'am, ang restaurants and hotels sa regional office, di kita masyado ka na na-encounter kasi usually provincial in scope yan. Kasi sa mga DTI mga Albay, local. opo, Oo, local. oo, Dapat okay. po sa provincial office. Okay, nag-a-apply permit. okay. Lalo na kung saro lang na province po ang covered. Opo, okay. So, para sa mga paraan tabay tangon yan, digdi sa satuyang programang Usapang Consumer at Negosyo, welcome po kamo para mag-share kung ano ang mga experiences nindo bilang mga consumer sa pag-avail kaining mga discounts, promo activities. Siguro, igwa kitang mga kanya-kanyang experiences po kainino na dapat maugma kita na nag-participate kita digdi, pero syempre igwa kitang mga sad experiences. Welcome po kamo para mag-share. Kung igwa po kamo mga ihapot, ang samuya pong ang samuyang mga mai-entertain na mga parahiras kang sa indong mga experiences or mga mahapot mga sa indong mga kung may nalilibungan kamo tungkol digdi sa topic ta, igwa po kaming ipapanao na ano nga 300 ito? pesos gift Okay. check. 300 peso worth of gift check para sa duwang enot na makahapot or duwang enot na makashare po. Digdi sa tuyang programang Usapang Consumer at Negosyo na ang tema ta po sales promotion activities. Dahil madali na ang February 14, madali na ang Chinese New Year, as in ang Women's Month, celebration. Kadakol kitang mga ma-experience na mga tindahan na mag-o-offer maski anong klase kaining mga sales promotions na sa tuyang na paghururunan. So, pwede po kamo mag-comment sa live feed kaining sa tuyang programa. Usapang Consumer at Negosyo, naka-live po kita sa DZGB online sa Facebook page po ninda, and then pwede man po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Ulitin ko po, 0999-883-1471. Ayan. Siguro kita bilang mga consumers, minsan baga pigahalat na mga sale. Opo, abangers kita ma'am. Sa mga Abangers kita. Sa mga sale. Kasi mas maray baga mismo mag-shopping ka, maka-diskwento na kulang bagay din. Yes, oo. Kaya lang, dapat maski sale iyan, kay puwan taman Of good giraray. quality siya, Oo. wala po siyang damage. Damage. Buda, kay puwan taman giraray pag istudyaran. Kung talagang sale, oo. Oo, kung talagang kaipuhan ta, kung talagang makakatipid kita,
Yan po ang mga dapat ang tandaan. Ano po bilang mga consumer na mga abangers digdi sa mga sale or mga discounts na pigo-offer kang mga establishments. Ayan. Okay. So, habang naghahalat kita ron kang mga comments and mga kahapotan ninda or kung igwasindang gustong ihiras, ano pa ang dapat ang ipagirumdom sa satuyang mga ka-consumer and not as in syempre sa mga kanegosyo taman, sa mga negosyante na nag-a-apply po ki sales promo permit. Permits. Yes Ayun po, Miss please. Bem. Actually po, sa mga kanegosyo po, mga negosyante po, pasilon man lang po mag-apply kay sales promo permit. So, magduman lang po kamo sa nearest DTI, provincial or regional office po to inquire on the requirements. And sa mga ka-consumer taman po, sabi nga ni Miss Bem, pauro-utro po, we should always be vigilant, mapagmatsyag po bago po kita mag-intra sa mga sales promo activities po na pigo-offer kang mga business establishment. Okay, ayan. So, sabi tabaga, ining mga sales promotions na ini, makaugma ini, maka-enjoy, di ba? Opo, tama. Lalo na ito baga, Ronso, na may pigbabakal kitang, ano yan? May pigtatao sa tong stab. Yes. Tapos Tapos, niya, sa araw ihulog ka ini, na siya. ihulog. Tapos, ganun baga, igwa kitang pigaabangan. Piglo-look forward. Yeah. Parang may ano kasi siya, Miss Bem, promise of gain. Yes, oo. Bako man iyan, bako man yan sarong klase ki betting, ade bako Bako po siya. man. Bako man siya gambling. Ano po siya? So, Legit. parang utong tautang sale or itong pigbakal ta duman sa sarong tindahan, in exchange, may makukuha kita. parang may pigahalat kita. Magayon baga, na igwa kang pigahalat-halat. Yes, look forward. So, yan po, so, maka-excite, no? Sarong activity, ining mga activities na ini, maka-excite, makaugma. Pero yun nga, sabi nga ni Ron Kasubago, na tandaan taman pirmi giraray na ining deal na ini or ining piglalaugan ta ini, ano ba ini talagang makakatipid kita, magigiba kitang mga matali na spenders. Oo. So, magayon ba so pag-spend tama ba so napaduman kang kwarta ta? Ayan. Tapos kaya nga ni ang mga sales promotion activities na ini pig-evaluate, Yes, no? pigre-review. Pigre-review kang sa muyang mga ayan, may mga nag-evaluate arog sa muya. Sabi ko si araman ta po, kung talagang compliant siya sa pigpapatupad ta po rules sa sales promo. Ayan. So, daita man giraray paglingawan na dapat budget ta. Pigko-consider ta budget ta, giraray. Bago kita mag-join digdi sa mga raffle promo or bago kita Sales promo activities. Bago kita anong apod ka ini? Mag-avail. Mag-avail. Oo. Halimbawa ngayon sale. Opo. Pigparakuan mo na. Buy one, take one. Dakulong ka ng kinua. Yun pala, pagkatapos kang pagbakal mo, Anuhon mo yan. aranuhon ko man nga. Ini kadakol-dakol na. Pwede man, Miss Bem, ay Ipanao. panregalo. Iyo po. Ayan. Okay. So, naghahalat kita. Ay, may nag-upload. Okay. Anyway, dahil ko na simbag. Wait lang. Ay, may nagko-call po na. Ilingon ta digdi sa live feed kung may nag-comment pa. Asin so mahabol po, igwana sa nakitang 1 minuto para digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Maghabol po kamo sa text line, mag-message po kamo or mag-text sa 0999-883-1471. Okay. So, kung dai po kamo mag-share, mawawara. So, chance nindo na manggana kang samuyang pakonsuelo na 300 peso worth of gift certificate. Hali po digdi sa Usapang Consumer at Negosyo. Kang DTI Regional Office 5. Ron, igwa ka panghuring mensahe bago kita magpaaram? Day naman po, Miss Bem, gusto ko lang pong magpasalamat sa mga nagdarangog po ngunyan sa Usapang Consumer at Negosyo. Abang lang po kita sa sunod pong episode sa ikatulong Biyernes po, kaining bulan na Pebrero po. Salamat po.
Okay, salamat Ron sa tuyang pag-ulay-olay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Sana po dai na kita malansi kang mga ining sales promotion activities po. Sana pirmi kita maging mga mapanuri na consumer. Sa giraray ini po ang sa indong kairiba digdi sa radyo sa programang Usapang Consumer at Negosyo kang DTI digdi sa DZGB si Bem Romano Berango. Abangan ta po ang Bareta alas 12 kaiba po si Bert as in si Gina yaon na po sinda nagahalat kaya mapaaram na po kami sa susunod giraray pong Biyernes sa 3rd Friday kang bulan kang Pebrero mag-iribahan po kita sa siring na oras. Maray na udto po sa Indogabos. Salamat. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade, pero